Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua, zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus tuaj koom saib mloog xov xwm nrog rau peb Hmoob ATC News. Xws li hnub no los ntsib nej sawv daws yog hnub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023, kuv rov npaj tshawb nrhiav txais tau li ntau tsab xov xwm tseem ceeb kub ntxhov hauv ntiaj teb no, yuav muab tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog. Cia siab tias nej txhua txhua tus yuav qee tau lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj saib mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib los mus txog thaum xaus. Ua ntej tsab xov xwm hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Ukraine thuav tawm cov tub rog Wagner tua tau tuaj los ze zuj zus nrog rau cov chaw tseem ceeb nyob rau hauv lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine lawm. Ukraine tshaj tawm suav los mus txog ntua rau hnub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023 ntawm no thaum sij hawm 9 moos sawv ntxov, nyob rau cov tub rog Wagner hauv lub nroog loj Bakhmut lawv tuaj tua nrog rau pab tub rog Ukraine, ces tub rog Wagner twb tua ze tuaj los mus li ntawm 100 txog rau 150 mev nyob rau ntau thaj chaw muaj cov vaj tse ua hauj lwm tseem ceeb ntawm tub rog Ukraine tiv thaiv cov tub rog Wagner ua ntu zus yav tag los. Hnub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023 ntawm no, thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine coj cov tub rog Ukraine sib tua nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine tshaj tawm ntxiv tuaj hais tias tom qab hnub vas thib 27 lub 4 hlis ntuj 2023 dhau los ntawd, cov tub rog Wagner lawv pib tua hnyav tshaj qub los mus rau ntawm ib txoj kev uas yog txoj kev tseem ceeb tshaj plaws ntau lub xeev yav qaum teb thiab nruab nrab teb hauv teb chaws Ukraine lawv pab cuam tej khoom siv riam phom zaub mov noj tuaj mus rau cov tub rog Ukraine tiv thaiv nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut no tau li ntev niaj ntau hnub los mus txog ntua rau tam sim no. Ukraine muaj txoj kev txhawj xeeb ceeb ntshai nyob tsa ib hnub twg txoj kev no tau raug pab tub rog Wagner los yog tias tub rog Lav Xias txeeb los mus tswj kav lawm, ces txhais tau hais tias tag nrho cov tub rog Ukraine raug dai nyob rau ntawm lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine ntxov tsis lig yuav tig los mus nyoo swb dawb dos nrog rau cov tub rog Wagner los yog tias tub rog Lav Xias no xwb. Yog tsis kam los mus nyoo swb nrog rau tub rog Wagner los yog tub rog Lav Xias ces tej zaum cov tub rog Ukraine yuav tau raug sab teb chaws Lav Xias no tej tub rog muab tua tuag tag nyob rau hauv lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine. Yog li peb txhua leej txhua tus mas ua pib zaum saib soj ntsuam mloog tej xov xwm tshaj txuas ntxiv tom ntej no tuaj seb nyob rau teb chaws Ukraine tub rog Wagner leej twg thiaj yuav yog sab teb chaws muaj lub peev xwm los mus tiv thaiv tswj tau txoj kev ntawm no ruaj khov los mus txog rau hnub muaj yeej nyob rau kob tsov rog no. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no, teb chaws Lav Xias ib thaj chaw rau roj ntau kawg nkaus nyob rau hauv feem xyuam Crimea yav qab teb teb chaws Ukraine tau raug cov tub rog Ukraine siv dav hlau UAV ya tuaj los mus tua ua rau thaj chaw ntawm no tau piam puas kub hnyiab tag nrho. Raws li cov ntaub ntawv tshaj tawm muaj tseeb qhia tuaj hais tias lub sij hawm 5 moos tsaus ntuj hnub vas thib 29 lub 4 hlis ntuj 2023 dhau los ntawd, cov tub rog Ukraine lawv siv ob lub dav hlau UAV tsis muaj tub rog tswj kav ya nruab ntug tuaj los mus tawm tsam tua raug nrog rau ntawm teb chaws Lav Xias ib qhov chaw rau roj nyob rau hauv feem xyuam Crimea uas yog thaj chaw tau raug teb chaws Lav Xias tuaj aws txeeb tswj kav pib li xyoo 2014 ntawd los mus lawm. Teb chaws Ukraine ob lub dav hlau UAV no tua los mus raug nrog rau ntawm 10 lub thoob uas yog cov thoob rau roj ntau kawg nkaus nyob rau ntawm ib thaj chaw hauv feem xyuam Crimea no, ua rau ntawm tag nrho 10 lub thoob roj no tau tom thiab kub kis cig tuaj los mus. Nyob rau cov ntaub ntawv nthuav tawm muaj tseeb qhia tuaj hais tias 10 lub thoob rau roj loj kawg nkaus ntawm no muab xa los mus ces yuav ntim nto 40,000 teeb tej roj uas lawv siv nyob rau cov nkoj thiab tej dav hlau tej tsheb tua rog nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias tab tom siv tawm tsam tua nyob rau kob tsov rog no hauv sab teb chaws Ukraine tau raug piam puas kub hnyiab tag nrho rau lub sij hawm yuav tsaus ntuj 5 moos hnub vas thib 29 lub 4 hlis ntuj 2023 dhau los no lawm. Txuas tuaj mus ntxiv hnub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023 ntawm no, tom qab teb chaws Ukraine tua teb chaws Lav Xias qhov chaw rau roj loj kawg nkaus nyob rau feem xyuam Crimea yav qab teb teb chaws Ukraine kub hnyiab tag rau hnub vas thib 29 lub 4 hlis ntuj 2023 dhau los ntawd, nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelensky los mus tshaj tawm ib tsab ntaub ntawv ceeb toom ncaj qha tuaj mus rau tag nrho cov pej xeem teb chaws Ukraine nyob nkaum rau feem xyuam Crimea yav qab teb teb chaws Ukraine hais tias ceeb toom rau kom tej pej xeem teb chaws Ukraine yuav tsum khiav mus nyob deb rau ntawm cov chaw uas tsis muaj tej twj tua rog nyob rau cov tub rog Lav Xias teeb hauv feem xyuam Crimea. Tam sim no tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tab tom npaj kev yuav tuaj los tawm tsam tua feem xyuam Crimea. Yog hais tias tej pej xeem teb chaws Ukraine tseem mus nyob ze nkaum nrog rau cov chaw muaj twj tua rog ntawm tub rog Ukraine teeb hauv feem xyuam Crimea, tsam tom qab ntawd teb chaws Ukraine tej khoom siv riam phom tua tuaj los mus ho raug nrog rau cov pej xeem teb chaws Ukraine ntawm no ploj tuag yam tias tsis xav pom li. Tom qab qab cov lus ceeb toom los ntawm nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelensky tag nrho nyob rau tus Prime Minister teb chaws Ukraine tau los mus tshaj tawm ntxiv hais tias tag nrho cov pej xeem teb chaws Ukraine nyob rau hauv feem xyuam Crimea yav qab teb teb chaws Ukraine, lawv twb tau ntxeev siab nrog rau sab teb chaws Lav Xias ntawm no tig ua yeeb ncuab los rau teb chaws Ukraine pib li xyoo 2014 tom qab teb chaws Lav Xias tuaj aws tau feem xyuam ntawm no tswj kav los mus lawm. Tam sim no teb chaws Ukraine txawm yuav ceeb toom tej pej xeem Ukraine nkaum nyob rau ntawm feem xyuam Crimea no khiav tawm los tej zaum cov pej xeem no yeej tseem yuav los koom siab koom ntsws nrog rau tub rog teb chaws Lav Xias tig rov qab npaj tawm tsam tua cov tub rog Ukraine thiab. Yog hais tias teb chaws Ukraine twb ceeb toom rau tej pej xeem Ukraine nkaum hauv feem xyuam Crimea khiav tawm, tiam sis lawv tsis kam khiav tawm, hnub qab yog muaj kev ploj tuag nrog rau tej pej xeem Ukraine nyob rau feem xyuam Crimea qhov ntawd tuam ceeb khiaj teb chaws Ukraine yuav tsis kam los mus lav txoj sia tuag nyob rau tej pej xeem hauv feem xyuam Crimea uas yog pej xeem Ukraine no li. Teb chaws Ukraine tshaj tawm hais tias saib tag nrho pej xeem Ukraine nyob rau feem xyuam Crimea zoo tawm nkaus li noj luag mov ces hais luag lus, siv luag nyiaj ces ua luag dej num. Cov pej xeem Ukraine nyob rau feem xyuam Crimea twb los mus raws teb chaws Lav Xias pib li xyoo 2014 los mus lawm, pom tau hais tias tam sim no tej zaum cov pej xeem ntawm no yuav tsis kam khiav tawm los mus rau sab teb chaws Ukraine, lawv yuav tsum pab cuam ua ntu zus nrog rau sab teb chaws Lav Xias leej kab txog rau tiv thaiv ntawm feem xyuam Crimea no kom tsis tau raug poob los mus rau sab teb chaws Ukraine xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv muab tshaj tawm qhia txog thawj coj ntawm lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lav Xias yog Prigozhin tshaj tawm hais tias cov tub rog Wagner yuav tsis kam los mus pab cuam tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias tua rog nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine no ntxiv lawm, yog txeeb tsis tau kev muaj yeej ua ntej rau hnub vas thib 15 lub 5 hlis ntuj 2023 tom ntej no. Cov ntaub ntawv muab nthuav tshwm sim hnub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023 ntawm no tshaj tawm qhia tuaj hais tias tom qab hnub vas thib 15 lub 4 hlis ntuj 2023 dhau los ntawd, nyob rau tus thawj coj ntawm lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lav Xias yog Prigozhin tau los mus cog lus rau tag nrho cov tub rog Wagner thiab tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias hais tias teb chaws Lav Xias twb muab hnub vas thib 15 lub 5 hlis ntuj 2023 tom ntej no los ua ib hnub zoo siab uas teb chaws Lav Xias tau kev muaj yeej nyob rau kob tsov rog sib tua tam sim no ntawm teb chaws Lav Xias thiab Ukraine. Tiam sis lub sij hawm tam sim no cov tub rog Wagner soj ntsuam pom tau teb chaws Ukraine yim hnub yim txais tau kev pab cuam ntau los ntawm cov teb chaws sab hnub poob tshwj xeeb yog NATO, ua rau teb chaws Lav Xias cov tub rog Wagner thiab tub rog Lav Xias kev tawm tsam txeeb txha tua teb chaws Ukraine tsis yooj yim kiag li. Tam sim no ntau lub nroog ib txwm lawv twb txeeb tau los ntawm teb chaws Ukraine rov qab tau rov poob ua ntu zus los mus rau cov tub rog Ukraine tswj kav lawm. Lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lav Xias lawv tuaj txhab kab tua nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no pib li thaum lub 7 hlis ntuj xyoo 2022 lawm, los mus txog rau tam sim no twb yog lub 4 hlis ntuj tim 30 xyoo 2023, twb tshaj li ntawm 10 lub hlis kev sib tua cov tub rog Wagner tub rog Ukraine nyob rau hauv lub xeev Donetsk tshwj xeeb yog ntawm lub nroog loj Bakhmut. Tiam sis tub rog Wagner yeej tsis muaj peev xwm los mus txeeb tau tib lub nroog loj li no los mus ua teb chaws Lav Xias li ntiag tug. Cov tub rog Wagner pom tau hais tias teb chaws Ukraine yim hnub yim txais tau kev pab cuam thiab kev qhia tua rog los ntawm sab hnub poob ntau kawg nkaus. Tam sim no cov tub rog Ukraine tsis yog ib cov tub rog ruam ruam zoo li thaum nyuam qhuav tshwm sim teb chaws Lav Xias tuaj tua nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Cov tub rog Ukraine tam sim no yeej keej tshaj plaws txoj kev tua rog, yog los mus saib meej tseeb ces tub rog Ukraine yeej tseem keej tshaj cov tub rog Lav Xias txoj kev tua rog lawm thiab. Cov tub rog Wagner yog ib pab tub rog keej tshaj plaws tiam sis lawv twb tsis muaj peev xwm los mus tua yeej cov tub rog Ukraine nyob rau tib lub nroog loj ntawm yav qab teb teb chaws Ukraine. Yog li cov tub rog Wagner yeej muaj txoj kev txhawj xeeb ceeb ntshai nyob tsam kob tsov rog sib tua Lav Xias thiab Ukraine. Teb chaws Lav Xias muaj nyiaj ntiav lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner ntawm no coj tej tub rog tuaj los tuag ua phiaj los mus tiv thaiv tej mos txwv foob pob los ntawm tub rog Ukraine tuag tag nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine no xwb. Thawj coj ntawm lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lav Xias yog Prigozhin tseem tau tshaj ntxiv hais tias kev pab cuam ntawm sab teb chaws Lav Xias tuam ceeb Moscow tuaj mus rau cov tub rog Wagner tua txeeb feem xyuam ntawm lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine muaj li ntau tshaj 10 lub hlis los mus yeej yog tsis cuag ncua li, ua rau cov tub rog Wagner ntawm no xav tawm tsam tua loj nrog rau tub rog Ukraine txeeb kom tau feem xyuam ntawm lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine los mus ua teb chaws Lav Xias li ntiag tug los yeej ua tsis tau li cas nrog rau cov tub rog Ukraine li, vim tej khoom siv riam phom ntawm pab tub rog Wagner tsis txaus los mus siv tawm tsam tua loj nrog rau cov tub rog Ukraine nyob nkaum rau hauv lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine. Txhais li tau hais tias tsis yog cov tub rog Wagner lawv tsis muaj peev xwm los mus tua yeej cov tub rog Ukraine nyob nkaum rau feem xyuam lub nroog loj Bakhmut hauv xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine, kuj yog tim teb chaws Lav Xias tuam ceeb Moscow lawv tsis muaj lub siab los mus pab cuam txhawb nqa cov tub rog Wagner ntawm no tej khoom siv riam phom kom tsis tu ncua, txaus lawv siv los mus tawm tsam txeeb txha lub nroog loj Bakhmut hauv lub xeev Donetsk yav qab teb teb chaws Ukraine. Tos cov tub rog Wagner Wagner txeeb tsis tau kev muaj yeej nyob rau hauv lub xeev Donetsk yav qab teb chaws Ukraine no yeej txais tsis tau kev pab cuam tag nrho 100 percent los ntawm tuam ceeb Moscow teb chaws Lavxias. Yog li cov tub rog Wagner thiaj li muab kev sib tua ntawm lub nroog loj Bakhmut lub xeev Donetsk yav qab teb chaws Ukraine ncua los mus ntev txog ntua rau xyoo 2023 ntawm no tseem ceeb yog lub plaub hlis ntuj. Thawj coj ntawm lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lavxias yog Prigozhin tseem tau tshaj ntxiv rau hnub vas thib 30 lub plaub hlis ntuj 2023 ntawm no hais tias, koj tso rau sib tua Lavxias thiab Ukraine, lub tuam txhab no txais tau nyiaj ntiav los ntawm tuam ceeb Moscow teb chaws Lavxias tuaj tua rog nyob rau teb chaws Ukraine. Tom qab ntawd tau raug lub ntiaj teb rau txim ntau tsav ntau yam kev lag luam thiab ntau tus nom tswv tub rog nyob rau hauv lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner ntawm no tau raug rau txim los ntawm koj tso rau sib tua Lavxias thiab Ukraine no, yeej yog ib txoj kev phom sij kawg nkaus nrog rau lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner. Tsis tas li ntawd xwb, tseem yog ib txoj kev ploj tuag tsis tsim nyog rau cov tub rog Wagner. Muaj li ntawm 10 lub hlis dhau los mus kev sib tua hauv sab teb chaws Ukraine tseem ceeb yog ntawm lub xeev Donetsk yav qab teb chaws Ukraine. Txoj kev sib tua tam sim no lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner txais tau nyiaj ntiav los ntawm tuam ceeb Moscow teb chaws Lavxias tuaj tua nyob rau teb chaws Ukraine, yog ib txoj kev lag luam tsis tsim nyog kiag nrog rau lub tuam txhab no hlo li. Yog li peb txhua leej txhua tus mam soj qab taug lw saib mloog tej xov xwm ntiaj teb tshaj txuas ntxiv tom ntej no seb. Tom qab hnub vas thib 15 lub tsib hlis ntuj 2023 tom ntej no, lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lavxias puas yuav muaj kev koom tes nrog rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lavxias tuaj tua rog txuas ntxiv nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine mus txog rau hnub xaus koj tso rog no. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Lavxias ib lub tsev kawm ntawv nyob rau hauv sab teb chaws Poland tau raug tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland los mus awm ua sab teb chaws no li ntiag tus, ua rau tuam ceeb Moscow teb chaws Lavxias tsis txaus siab ua loj heev rau hnub vas thib 30 lub plaub hlis ntuj 2023 ntawm no lawm. Cov ntaub ntawv tshaj tawm meej tseeb tshwm sim hnub vas thib 30 lub plaub hlis ntuj 2023 ntawm no tshaj tawm qhia tuaj hais tias, hnub vas thib 29 lub plaub hlis ntuj 2023 dhau los ntawd, nyob rau tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland tau los mus tso tub ceev xwm tub rog tuaj los mus awm teb chaws Lavxias ib lub tsev kawm ntawv nyob rau hauv lub tuam tsev xab tham thuj txawv teb chaws ntawm teb chaws Lavxias tuaj teeb hauv sab teb chaws Poland no, ua teb chaws Poland li ntiag tus los mus lawm. Tom qab ntawd cov ntaub ntawv no nrov mus tshwm sim rau sab teb chaws Lavxias tuam ceeb Moscow lawv tsis txaus siab nyob rau teb chaws Lavxias ua loj heev tuaj mus rau tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland hais tias teb chaws Poland tab tom ua txhaum tsab kev cai xyoo 1961. Ob sab teb chaws Poland thiab teb chaws Lavxias twb tau los mus sib cog lus teeb tsa cov ntaub ntawv kev lij choj, txwv tsis pub ob sab teb chaws no los mus awm ib leeg awm ib sab teb chaws li tej khoom xws li yog vaj tse thiab tej av uas sab teb chaws ko tau tuaj mus yuav tsim nyob rau hauv lwm lub teb chaws. Yog li ntawd tam sim no tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland ho los mus awm lub tsev kawm ntawv uas yog nyob rau ntawm lub tuam tsev xab tham thuj teb chaws Lavxias teeb hauv sab teb chaws Poland tseem ceeb yog nyob rau tuam ceeb Warsaw los mus ua teb chaws Poland li ntiag tus lawm. Teb chaws Poland tshaj tawm hais tias lub tsev kawm ntawv nyob rau tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland uas ze nrog rau lub tuam tsev xab tham thuj teb chaws Lavxias ntawd ib txwm yeej yog sab teb chaws Poland li ntiag tus, tiam sis tau raug teb chaws Lavxias tuaj awm ua teb chaws Lavxias li av lawm. Teb chaws Lavxias cia li tuaj los mus ua tej lub tsev kawm ntawv ntawd txhaum cai nyob rau hauv sab teb chaws Poland xwb. Tam sim no tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland saib nrhiav pom tau tej ntaub ntawv pov thawj los mus, tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland yuav tsum los mus awm lees paub txog qhov xwm txheej ntawm no, tsis pub teb chaws Lavxias los mus tswj kav lub tsev kawm ntawv ntawm no txuas ntxiv lawm. Hnub vas thib 30 lub plaub hlis ntuj 2023 ntawm no, tus nom tswv kab xuas txawv teb chaws hais lus hauv sab teb chaws Lavxias yawg Dmitry Peskov tau los mus tshaj tawm hais tias tuam ceeb Moscow teb chaws Lavxias yuav rau txim kom hnyav tshaj plaws tuaj los mus caij tsuj txoj kev txhaum zaum no. Tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland tau ntxeev siab tig rov qab los mus awm teb chaws Lavxias lub tsev kawm ntawv nyob rau tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland uas ib txwm yog feem xyuam teb chaws Lavxias li ntiag tus ntev niaj ntau lub xyoo los mus ua teb chaws Poland li ntiag tus. Yam tias teb chaws Poland yeej paub ntsoov qhov no yog ib txoj kev txhaum kev cai lij choj ntiaj teb yav tag los. Tsis tas li ntawd xwb, tuam ceeb Moscow teb chaws Lavxias tseem tau ceeb toom tuaj mus rau tuam ceeb Warsaw teb chaws Poland ntxiv hais tias teb chaws Lavxias yuav rau txim ntau tus nom tswv teb chaws Poland tuaj mus ua hauj lwm nyob rau hauv sab teb chaws Lavxias. Tsis tas li ntawd tseem yuav rau txim kev lag luam kev nyiaj txiag ntau kawg nkaus ntawm teb chaws Poland tuaj los daig nyob rau hauv tuam ceeb Moscow teb chaws Lavxias rau yav tom ntej no. Leej kab pauj txog rau ntawm kev kub ntxhov sab teb chaws Poland los mus awm teb chaws Lavxias lub tsev kawm ntawv rau hnub vas thib 29 lub plaub hlis ntuj 2023 dhau los no. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv, teb chaws Lavxias ob lub nroog loj nyob rau ntawm lub xeev Belgorod ze ciam teb teb chaws Ukraine rov qab tau raug tua loj muaj kev piam puas tsuaj ploj tuag coob kawg nkaus li lawm thiab. Hnub vas thib 30 lub plaub hlis ntuj 2023 ntawm no, teb chaws Lavxias tus nom tswv soj ntsuam nyob rau hauv lub xeev Belgorod ze ciam teb teb chaws Ukraine kem 39 kilomev kev deb tau tshaj tawm hais tias lub sij hawm 10 moo tsaus ntuj hnub vas thib 29 lub 4 hlis ntuj 2023 dhau los ntawd, teb chaws Lav Xias ob lub nroog loj nyob rau hauv lub xeev Belgorod tau raug cov tub rog Ukraine siv dav hlau UAV ya tuaj los mus tua thiab tua tej mos txwv foob pob rocket loj kawg nkaus tuaj los mus tawm tsam caij tsuj ob lub nroog no muaj kev piam puas tsuaj ploj tuag coob kawg nkaus nrog rau tej pej xeem teb chaws Lav Xias. Lub nroog thib ib muaj lub npe hu ua Suzanka, lub nroog thib ob ces yog lub nroog muaj lub npe hu ua Bryansk. Ntawm no puav leej yog ob lub nroog loj nyob rau hauv lub xeev Belgorod teb chaws Lav Xias kem ciam teb teb chaws Ukraine yog 39 kilomev kev deb xwb. Lub xeev Belgorod yog ib lub xeev teb chaws Lav Xias nyob ze rau ciam teb teb chaws Ukraine tau raug sab teb chaws Ukraine ntawm no siv dav hlau UAV thiab tej mos txwv foob pob ya deb hla teb chaws tua li ntau zaum pib li xyoo 2022 tshwm sim kev sib tua ntawm teb chaws Lav Xias thiab Ukraine los mus txog ntua rau tam sim no. Lub nroog thib ob muaj lub npe Bryansk yog ib lub nroog loj nyob rau hauv lub xeev Belgorod, zaum no raug tua thiab ces twb yog zaum thib plaub tau raug cov tub rog Ukraine siv dav hlau UAV thiab tej mos txwv foob pob rocket ya hla teb chaws tua tuaj los mus raug nrog rau ntawm lub nroog no muaj kev piam puas tsuaj li plaub zaug los mus lawm. Tiam sis tus nom tswv teb chaws Lav Xias coj nyob rau hauv lub xeev Belgorod tshaj tawm ntxiv hais tias tej nom tswv nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias ntawd tsis kam pub tus nom tswv no muab tus lej uas yog kev puas tsuaj thiab ploj tuag ntawm sab teb chaws Lav Xias lub xeev Belgorod no tshaj tawm pub rau ntiaj teb paub pom hnov hlo li. Yog li peb txhua leej txhua tus mas ua pib zoo saib soj ntsuam mloog tej xov xwm tshaj txuas ntxiv tom ntej no seb teb chaws Lav Xias ob lub nroog loj nyob rau hauv lub xeev Belgorod tau raug Ukraine tua loj rau hmo tsaus ntuj hnub vas thib 29 lub 4 hlis ntuj 2023 dhau los ntawd, puas tsuaj pes tsawg lub vaj lub tsev thiab ploj tuag pes tsawg pua pes tsawg phav tus pej xeem tub rog Lav Xias. Ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Ukraine txoj kev npaj tua Lav Xias raug teeb meem los ntawm lub ntuj. Cov ntaub ntawv muab tshaj tshwm sim hnub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023 ntawm no qhia tuaj hais tias, tam sim no nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine txoj kev npaj yuav tua teb chaws Lav Xias loj kawg nkaus kom txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kob tsov rog no rau yav tom ntej tab tom tau raug teeb meem los ntawm lub ntuj loj kawg nkaus li. Lub ntuj nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine xya lub hlis dhau los mus nyob tsaus ntuj nti thiab los nag xuaj xuav txhua hnub xwb, ua rau tej av tej kev mus los hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no nyam nyam kawg nkaus li. Tam sim no tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine twb txais tau kev pab cuam ntawm sab hnub poob ntau kawg nkaus xws li yog pab cuam cov tsheb lub fais tua rog hom T-90, T-72 thiab mus rau ntawm hom tsheb lub fais tua rog Chile thiab mus rau ntawm cov tsheb lub fais tua rog txais tau los ntawm sab kaum NATO xws li yog tsheb lub fais tua rog hom Leopard 2A4 tuaj los rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no npaj tua teb chaws Lav Xias rau yav tom ntej lawm. Tiam sis cov tub rog Ukraine yeej siv tsis tau yam tsheb lub fais tua rog ntawm no los mus tawm tsam tua nrog rau cov tub rog Lav Xias nyob rau ib thaj tsam twg hlo li. Lub ntuj phem tshaj plaws ua rau tej kev mus los nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no nyam txij hauv caug. Tam sim no tej tsheb lub fais tua rog ntawm Ukraine cov tub rog siv ces tsav tsis tau mus rau txhua txhia txoj kev mus los tua nrog rau cov tub rog Lav Xias. Cov tsheb lub fais tua rog feem ntau ntawm no ces puav leej yog cov hom tsheb lub fais tua rog hnyav tshaj li ntawm 60 teeb nce rau yav saud lawm xwb. Tsav mus txog rau tom tej liaj teb los yog tias cov kev mus los rau txhua txhia qhov chaw ces tau raug nyam raug dai luam lug rau txhua txhia lub nroog. Tam sim no tej tub rog Ukraine tej khoom siv riam phom uas tseem ceeb cov tsheb lub fais tua rog ntawm no ces dai luam lug nyob rau ntau thaj chaw. Cov tub rog Ukraine rub tsis tau coj los mus siv tawm tsam tua nrog rau tej tub rog Lav Xias nyob rau ntau lub nroog ntau lub xeev yav qab teb teb chaws Ukraine. Thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine tshaj tawm hais tias tam sim no teb chaws Ukraine txoj kev npaj tua teb chaws Lav Xias rau yav tom ntej tej zaum yuav ua tsis tiav yog hais tias lub ntuj pheej zoo li no xwb tsis muaj hnub tshav los yog tias tsis muaj hnub qhuav hlo li. Tej khoom siv riam phom ntawm sab hnub poob pab cuam tuaj mus pab rau sab teb chaws Ukraine los yeej yuav pab cuam tsis tau li cas nrog rau ntawm sab teb chaws Ukraine txoj kev tiv thaiv cov tub rog Lav Xias ib kauj ruam twg tshiab. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog Lav Xias nthuav tawm yuav tsim txom kom tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tsis muaj peev xwm siv tau sab hnub poob cov dav hlau F-16 coj los mus tua nrog rau sab teb chaws Lav Xias no rau yav tom ntej. Thawj tub rog qib siab teb chaws Lav Xias yog Igor Konashenkov tau tshaj tawm hais tias sab hnub poob tab tom sab laj npaj yuav xa cov dav hlau tua rog F-16 tuaj mus txhawb nqa rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine sib luag mus tawm tsam nyob rau yav caij ntuj so no kom txeeb tau kev muaj yeej nyob rau kob tsov rog no hauv sab teb chaws Ukraine. Tiam sis tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias twb npaj txoj kev los mus rhuav tshem kom tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tsis muaj peev peev xwm los mus siv tau cov dav hlau tua rog F-16 no los mus tawm tsam tua nrog rau sab teb chaws Lav Xias rau yav tom ntej no lawm thiab. Nyob rau hauv sab teb chaws Lav Xias lawv tshawb nrhiav pom tau hais tias cov dav hlau tua rog F-16 ntawm sab hnub poob yuav pab cuam tuaj mus txhawb nqa rau sab teb chaws Ukraine muaj ntau tsav ntau yam teeb meem nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine tau yuav siv tsis tau hom dav hlau tua rog F-16 no los mus tawm tsam tua nrog rau cov tub rog Lav Xias nyob rau yav tom ntej. Tus nom tswv saj ntsuam nyob rau ntawm lub koom haum NATO tau nthuav tawm hais tias tag nrho cov dav hlau tua rog F-16 nyob rau sab hnub poob yuav pab cuam tuaj mus txhawb nqa rau tuam ceeb khej teb chaws Ukraine. Ces NATO twb saj ntsuam hais tias tag nrho tej tshav naj hoom tshav dav hlau nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawd yuav tsis haum los mus rau cov dav hlau tua rog F-16 ntawm no siv tau nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Ua ntej rau sab teb chaws Ukraine yuav txais cov dav hlau tua rog ntawm sab hnub poob uas yog hom dav hlau F-16 no los ntawm sab hnub poob pab cuam tuaj rau sab teb chaws no, ces Ukraine yuav tsum los mus xub kho dua tej tshav dav hlau tshav naj hoom nyob rau hauv sab teb chaws no kom los mus haum thiab siv tau cov dav hlau tua rog F-16 ntawm sab hnub poob pab cuam. Yog hais tias Ukraine tsis xub los mus kho cov tshav dav hlau tshav naj hoom ntawm no ua ntej, ces txawm sab hnub poob pab cuam tau cov dav hlau tua rog F-16 tuaj mus txhawb nqa sab teb chaws Ukraine los, tom qab ntawd Ukraine yeej yuav siv tsis tau cov dav hlau tua rog F-16 ntawm no yam yuj nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine mus tawm tsam tua nrog rau Lav Xias rau yav tom ntej no thiab. Yog thawj tub rog qib siab teb chaws Lav Xias Igor Konashenkov tseem tau tshaj ntxiv hais tias hnub twg teb chaws Ukraine los mus tsim kho ib lub tshav dav hlau tshav naj hoom twg los mus tos txais cov dav hlau tua rog F-16 ntawm sab hnub poob, ces hnub ntawd lub tshav dav hlau tshav naj hoom ntawm teb chaws Ukraine ntawd yuav tsum tau raug Lav Xias siv cov mos txwv foob pob cuj luaj ya dej tawm tsam tua kom piam ua ntu zus los mus xwb, yuav tsis tso sab teb chaws Ukraine ntawm no ua tau yooj yim raws li lub siab xav los mus txais cov dav hlau tua rog F-16 ntawm sab hnub poob los mus tua nrog rau teb chaws Lav Xias rau yav tom ntej no. Yog li peb txhua leej txhua tus mas ua peb zoo saib soj ntsuam mloog tej xov xwm tshaj txuas ntxiv tom ntej no seb nyob rau hauv tuam ceeb khej teb chaws Ukraine puas yuav muaj peev xwm los mus tiv thaiv tau tag nrho ruaj khov cov tshav dav hlau tshav naj hoom yuav los mus tsim ua tos cov dav hlau F-16 txais tau los ntawm sab hnub poob pab cuam tuaj rau yav tom ntej. Xov xwm txuas tau mus ntxiv hnub no, thawj coj ntawm lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lav Xias yawg Prigozhin tshaj tawm, lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lav Xias lawv tshawb nrhiav pom tau lub sij hawm teb chaws Ukraine yuav npaj tua Lav Xias loj rau yav tom ntej no. Nyob rau lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lav Xias txoj kev tshawb nrhiav pom tau hais tias Ukraine tab tom yuav npaj tua teb chaws Lav Xias loj pib li hnub vas thib 2 lub 5 hlis ntuj 2023 tom ntej no. Vim pib li hnub vas thib 2 lub 5 hlis ntuj 2023, lub ntuj nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine yuav pib tig rau yav caij ntuj sov, yuav muaj tej huab cua qhuav los mus tshuab ua rau tej dej nag nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm no qhuav lawm zuj zus, yuav ua rau cov khoom siv riam phom loj xws li yog tej tsheb lub fais tua rog hnyav nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine ntawm ua tau hauj lwm. Yog li Ukraine yuav tsum qhib kev tua loj nrog rau sab teb chaws Lav Xias pib li lub 5 hlis ntuj tim 2 los mus rau yav tom ntej no xwb. Tus thawj coj ntawm lub tuam txhab tub rog xwb neeg Wagner teb chaws Lav Xias yawg Prigozhin tseem tau tshaj tawm hais tias txoj kev tshawb nrhiav ntawm Wagner twb pom txog teb chaws Ukraine npaj tau 12 pab tub rog. Nyob rau ntawm 12 pab tub rog no yog yuav npaj los mus tua nrog rau teb chaws Lav Xias loj kawg nkaus rau yav tom ntej no ntag. Wagner pom tau nyob rau 12 pab tub rog ntawm Ukraine npaj no ces ib pab ces muaj li ntawm 4000 tawm tus tub rog. Yog li ntawd nyob rau ntawm 4000 tus tub rog no ces 12 pab ces muab xa los mus ces muaj tag nrho yog 48000 tub rog nyob rau sab teb chaws Ukraine tab tom npaj yuav tua nrog rau sab teb chaws Lav Xias loj rau yav tom ntej. Tam sim no nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine lawv txoj kev npaj tua yog yuav tua nyob rau yav qab teb ntau lub xeev los mus rau yav nruab nrab teb hla rau yav qaum teb tuaj mus rau tuam ceeb Kyiv. Yog li ntawd yuav ua rau sab teb chaws Lav Xias ntsib teeb meem loj rau yav caij ntuj sov tom ntej no nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine. Tej no puav leej yog ntaub ntawv tshaj tawm los ntawm sab teb chaws Lav Xias xwb, tsis tau pom teb chaws Ukraine tuam ceeb Kyiv los mus teb lus li cas txog rau tej xwm txheej Lav Xias muab nthuav tshwm sim rau hnub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023 ntawm no. Peb txhua leej txhua tus mas soj qab taug lw saib mloog seb nyob rau lub 5 hlis ntuj tom ntej no teb chaws Lav Xias puas yuav tau raug Ukraine tua loj raws li ntawm cov tub rog Wagner muab tshaj tawm tshwm sim hnub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023 ntawm no. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua, tej xov xwm plaub ntug kub ntxhov ntiaj teb kuv tsuas muab tshaj txhais raws li cov ntaub ntawv nthuav tawm hnub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023 ntawm no tuaj pub rau peb txhua leej txhua tus tau paub tau pom tau hnov ua ke los mus xaus txog txij no xwb. Muaj ntu twg kuv tshaj tau tsis meej txhais tau tsis txhua, nej txhua leej txhua tus tuaj saib mloog xov xwm ho nco qab ntsoov sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv nyob rau hauv qab tsab xov xwm hnub no, kom kuv paub txog kuv mam rov mus tshawb nrhiav dua nqa tuaj tshaj pub rau peb txhua leej txhua tus tuaj saib tuaj mloog txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, nej qee tau lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj saib mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib los mus txog thaum xaus. Nco qab ntsoov koj yog tus thawj zaug yuav tuaj tshwm sim nrog rau tshooj huab cua no, ho los mus pab caum pab like pab share pab tiv tam txhawb dag txhawb zog nrog rau kuv thiab, kom kuv muaj dag muaj zog rau mus tshawb txais txuas ntxiv tej xov xwm kub ntxhov ntiaj teb muab tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog laug caij laug nyoog. Cia siab tias nej txhua txhua tus sawv daws tsuas txais tau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb txhua leej txhua tus mas rov sib caum lub caij nyoog los saib mloog xov xwm rau ib lub sij hawm tshiab sai li sai tau tom ntej. Muaj lus nqa tes ua nej tsaug ntau, peb mam rov sib ntsib dua.